Kachisong along Sorlo tumda kachirap cheto dun lote kachisong ardi do muchot pu akemang pen APHLC women wing atum Lumbajong ahavar pharman women wing aroh keseng K ring nang jipo akemang pen a jok Sorlo tumate APHLC women wing keseng do de sangse asonsi thekpon long Nasonsi ke damtang phai kuni ni phai phor ni Lumbajong constituency ke parlo dimasakla basai hemalong APHLC women wing aroh keseng amai kedengpon Bangso mai long alu hiaman pen APHLC dipu LC amai phu diu riteron Lumbajong ahavar amai phu rajen timung kongchun bang Anthony timung pen chenglok kadokobe bang phoroi sira phokep Sorlo tum chetong dunsi mai RDP dun 5 November 2022 ladang litum dimasakla along women wing mate so arlo asong APHLC asong sengpon tangluk lasi pini ladak Lumbajong along nilitum arpu chepek ponlo dasi akihai pia tumapan president secretary lapen arpu kidu ana tumapan stami pinangan arpu nilitum ladak pek ponlo dasi labang so akachisong along anso say so pinso kachisong along arlo so tum stami arjab dun thibjia pansi akihai sarji ay katharsar ng kijapon misen lapen alangli ahokpet ng kijapon na posi constitutional rights and remedies lahay ilitum kachipalong ji pulutang te ilitum ningi si ingthini si ilitum karbiang long East West di Mahasaw ilitum itum ahokpet pen ilitum arjap thip nansi lasi suar luasok labang ki LA pen Central pen lapen CC pen lapen PS din pen sitami along tin sitami lapuson women wing mati suar luasong APHLC keseng pon edjia panse nili Central Women Working Committee ahin pen tuning rin Puluni pendir china rongpi karbiang long life